Wel, am y gyfeillion, noswaith dda i chi gyd. Dwi'n gobeithio bod chi'n cael noson dda yn codi arian at yr Uned Llosgiadau Ysbyty Treforus. A dwi'n gwybod bod yna un person yma sydd wedi elwa o'r driniaeth ac sydd yn mynd i gael phlat Halen Y Ddaear gyda ni heno. So chi syniad pwy ydy hi? Gwennie James. A dwi'n clywed bod chi'n gwneud cymaint o waith da yn yr ardal yma, yn dydach? Treal yng Nghymru. Ie, beth ydych chi'n neud ta? Dwedwch wrthai beth ydych chi'n neud. Wel, helpu yn yr ysgol. Ie. Bach. Ie. A wedyn, gwaith cartre. Gwaith cartre? Ie. Ben y tŷ felly? Ie. O ie? Sut ydych chi'n teimlo ar ôl cael plat yma? O, neis iawn. Ie. Lyfli, diolch yn fawr iawn. Croeso. Llongyfarchiadau chi unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Mae'n llawn heiddi cael gwobr Halen Y Ddaear. Mae wedi gwneud gwmaint i'r plant yr ardal ac i'r gymuned yn gyffredinol. Mae un o'i cyd-ddisgyblion ni'n gweud wrthai, hyd yn oed pan oedd hi'n yr ysgol gynradd, hi oedd yn gofalu ar ôl y plant bach. Ar hyd i hoes mae wedi bod yn weithgar iawn yn aelod o capel lleol, aelod fy Cysur Fro, mae'n bod yn weithgar. Oedd hi'n arfer bod yn cynorthwyo'n ysgol feithrin a wedyn yn brif athrawes yr ysgol feithrin. A wedyn mae wedi mynd i'r ysgol gynradd lleol yn helpu dysgu'r plant. Mae Gwennie gyda ni'n ysgol fel gynorthwyreg amser cino, ond mae'n fwy na hynny yn yr ysgol. Mae'n ffrind anwyl iawn i ni. A mae'n helpu ni gyda'r darllen, gwerthu raffl, unrhyw beth ni eisiau, mae'n barod iawn i chymwylas. Mae Gwennie yn anti fi trwy nad cu. Oedd hi'n garedig i ni yn yr ysgol, a wedi hi hefyd yn licio lot o sport. Wedi helpu ni gyda'r clwb ddarllen, a helpu ni hefyd gyda'r clwb garddio. Dwedwch wrthai am beth ddigwyddodd yn y ddamwain, de? Wel, oedd hi wedi gwisgo'n barod i mynd i'r ysgol yn y bore, a oedd hi'n fore tawel, a nath hi benderfynu o mynd i llosgi bach o sbwriel, a nath gwynt cydion i sgerti. Nath i cael 45% o losgiadau ar y waelod i chorff. A wedyn nath i fynd ar reis i Ysbyty Treforus. Pan nes i weld i yn yr ysbyty, o'n i bron o llefen pan weles iddi, oedd hi'n edrych mor wal, oedd hi wedi mynd yn fenyw fach, a oedd hi'n methu agor i llyged, oedd hi mor wan, ond gofyn weddi straight away, o siwt mae'r plant bach, siwt mae'r wyron gyda chi. Dim sôn y biti y goddau hi wedi wneud, when ni'n achwyn o gwbl, dim ond gofyn am y plant. Gyda cefnogaeth yr ardal y teulu fwyaf a pob un yn yr ardal eang yn mynd i weld hi, yn meddwl na beth oedd yn rhoi cryfder a'r dewrder iddi i dynnu drwy beth oedd hi'n mynd drwyddo. A sut berson ydy hi, sa chi'n dweud? So ni'n gweud yn Cwmgwaun, haden, cymeriad, llawn sport, llawn hwyl a stori a jokes yn gadw ni gyd i fynd na. A mae wedi bod yn noswaith cyffroes ac yn arbennig. Mae boes Jemima wedi bod yn canu, a mae Gwennie wedi mwynhau. Mae'r arian wedi cael ei godi i Uned Llosgiadau Ysbyty Treforus, a mae'n wir yn heiddi y phlat Halen Y Ddaear. O, fydd pawb yn falch iawn dros ti. Mae wir yn ffrind i bawb yn Cwmgwaun. So ni'n licio bod yn y limelight, ond bydd hi'n falch o'r anrhydydd o Halen Y Ddaear.